Awle. Zaninah khan kan Bible chang chhiar chhuah tak kha kan lo hre theuh ang a. Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a. Khandaih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a. Nunna leh thlarau, ruh tuah leh thling, phel hrang khawp hialin a chhun thei a. Thinlunga ngaihtuah leh thil tum te a hre nghal thei a ni tih kha kan thu chhiar chhuah kha a ni a. Hei kan innghahna tur a ni. Le thurin zirna zan hnihna tiin kan vuah a. Zan hmasa lam kha kan han recap zuai zuai ang a, recapitulation han nei zuai zuai la ṭhain kan hria a. Kan ṭhianpa LM-a khan classical creed chungchang kha tlema han thlur bing deuh hlek kha rilruin a duh a ni tih te kan han hria a. Tichuan zaninah hian tlema zawng, eng nge ni, ngaihruatin lunglen a hril chang chang tih ang deuhin, hriatna tawite kan nei aṭangin, tlemte kan nei aṭangin han tarlan ve leh hram chu kan duh a. Heng hi kan han buatsaih a ni. Classical creed kan tih ho kha Apostle Creed te, Nicene Creed te, Athanasian Creed te kha a ni a. Apostle Creed hi Old Roman Creed aṭanga lak a ni a. Kum zabi thumna bawr vela rawn chhuak nia ngaih a ni a. Kristian te thurin bul thum sawifiahna nia pawm a ni. Tin, Trinity thurin pawh hetah hian mawlmang leh fiah taka tarlan a ni. Hei hi zirtirten an creed, eng nge ni, hmasang kohhran hmasa tena an creed bul thum sawifiahna nia ngaih kha a ni a. Tichuan Nicene Creed a awm leh a. Nicene Creed hi Jerusalem leh Antioch, Antioch tih khan kan lam mai a, Antiochei tia kan Bible, Mizo Bible-a inziak kha a ni a. Inkhawmpui tea thurin pawm leh puan chhuah behchhana siam nia ngaih a ni a. Rinna leh zirtirna dik vawng hima a dik lohte laihlanna tura duan a ni. AD 325 Nicaea inkhawmpuia an doctrine pawm a nih avangin Nicene Creed tih a lo ni. He creed vek hi Council of Constantinople AD 381-ah tih len belh a ni a. Chu vek chu Chalcedon inkhawmpui AD 451-a neia pawm leh a ni. He thurin hian Pathian pakhat zia, unity, Fapa pawh engti hawi zawng pawha Pathian a nihna te, Thlarau Thianghlim pawh Pathian dik tak a nih zia a tarlang bawk a ni. Pathian pakhat a awm a, tin, Fapa pawh engti hawi zawng pawha Pathian a nih zia te, tin, Thlarau Thianghlim pawh Pathian dik tak a nih zia te tarlan a ni bawk a ni. Athanasian Creed a awm leh a, Classical Creed pathum te zingah khan. Athanasian Creed chu kum zabi ngana lai hawl vela Spain leh France ram vela Augustine-a zirtirna la vawngtu mi pakhatin a duan chhuah a ni a. Helai hi mi pakhatin kan tih rawihna chhan hi tu ber nge hriat a ni ta lo a. A titu hi, a rawn duang chhuaktu hi Augustine-a zirtirna la vawngtu tih chauhin kan Handbook of Doctrine-ah hian ziah lan a ni a. Le tichuan Creedal Hymn thurin sak mi anga siam a ni a. Trinity a rawn lai lang a, Pathian Isua mihringa a rawn channa incarnation a rawn thlur bik a ni. Tawifel leh fiah takin thurin awmsa te a rawn siam rem a. Nimahsela Apostle Creed te, Nicene Creed te ang chuan a darh zau lem lo tih a ni. Awle hei, tuna kan thurin hman lai meka kan, eng nge ni, faith khaikhawmna 11 te pawh hi Athanasian Creed aṭanga lak ni a mawi hian a awm a, Athanasian Creed hi hei, tuna kan Creed ang mai hian a inziak lang a, engtin nge kan tih ang. Khami a details dan te leh an thlur bing chat chat dan te pawh hi Athanasian Creed nen hian a inang hle a ni. Kan thurin tuna kan hman lai mek nen hian Athanasian Creed hi a inang khawp mai. Tichuan kan sawi tawh ang khan keini hi Wesleyan kan ni a, Methodist aṭanga William Booth-a te kha chhuak an ni avang khan kan Creed te pawh hi a Wesleyan deuh a ni. Tichuan recapitulation kan tih taka kha tikhan duh tawk ta ila a ṭha ang e. Zawh belh duh leh sawi belh duh kan nei nih chuan kan inzawh belh ang a, kan tih leh hunah a chhanna te pawh rawn siam leh kan tum dawn a ni. Awle, engpawh ni se kan tam lo, marawhchu kan hlawk ṭhin kan tih kha, mi 11 kan la awm vang vang a, theihpatawp chhuahin keini pawh khan lo ngaithla ila a ṭha ang e. Le, zaninah hian thurin number pakhatna ah kan lut tawh dawn a, introduction kha kan sawi a, kar hmasa lamah khan thurin pakhatna ah pawh Pathian lehkhabu tih te chauh hi kan la chhuak dawn a ni. Hei, kan thurin hi zir fe tham a ni a, pakhatna pawh hi zir fe tham a ni a. A daih rei, kan daih rei deuh hlek a ngai dawn a ni zirtute pawh hi. Chuvangin dawhthei takin lo awm ila ṭha ang e. Khawngaihin min han reply leh lawk ula, screen share hi in hmu thei em aw? Aw, hmu thei. Le, a lawmawm e. Le, thurin number pakhatna kan chhiar lang leh ang e. Pathian lehkhabu, Thuthlung Hlui leh Thuthlung Thar hi Pathian thawk khuma pek a ni tih kan ring a. Amah chauhah hian Pathian dan, Kristiante rin leh tih tur chu a chuang a ni tih kan ring tih a ni. Zaninah hian Pathian lehkhabu tih lai te hi kan thlur bing dawn a ni. Awle, hei, khua te lum a, hei kan awmna hi Damparengpui hi a lum khawp mai a. Chhun lamah phei chuan 42 degree Celsius bawr vel niin kan ring a. Kan in hi Assam type, chhuahchhawng tlak deng engkim ni dawng vek a ni a. Damparengpui khu nge awm kha? Damparengpui chu West Phaileng thlangah Mamit a awm. Mamit District, Mamit District a awm kan ni a. Teirei kama awm kan ni a, lum khawp mai a, chhun lamah phei chuan chu kan in hi tlak deng leh chhuahchhawng a ni vangin zing thawh vel aṭangin ni kan hmu a, tlai ni tlak thlengin ni kan hmu a, chuvangin a lum ṭha em em mai a, chu chuan mi ti chau deuh niin ka hria, min lo hrethiam dawn nia. Le, Pathian lehkhabu tih hi zaninah kan zir tur a ni. Le, Pathian lehkhabu chu bu 66 inbelh bawm hi a ni a. Thuthlung Hluiah bu 39 kan nei a. Thuthlung Tharah bu 27 a awm bawk a ni. Heng lehkhabu te hi mi hrang hrang, mi hrang hrang han tih pawh hi sawi fiah fe tham a awm, a ṭhen a ziaktute chu lal te, tin sangha mantute, tin chhiahkhawntute, tin eng nge ni, Pathian mi Mosia te, tin Pathianin a mi pawl em em te an ni a, mi hrang hrang Bible ziaktute hi han en chuan an inang lo hlawm khawp mai, thiamna mumal pawh nei mang lo te pawh an awm laiin, ṭhenkhat te phei chu kum 21 an tlin a, double degree nei tawh te an ni a. Chung ang mite chuan hnam ze hrang hrang, background hrang hrang aṭangin Pathian aṭanga an dawn ang zelin an ziak a ni. An ziak hun chhung kum zawng belhkhawm hi kum 1600 chuang zet a ni tih kha lo chhinchhiah hmasa ber ta ila. Zaninah hian kan sawi tawh ang khan thurin number pakhatna a Pathian lehkhabu tih lai te chauh kha kan zir dawn a ni. Le, chhinchhiah tur tam tak a awm thei awm e ti khan, Mi hrang hrang, hnam ze hrang hrang, background hrang hrang nei ten Pathian aṭanga an dawn ang zela ziakin an ziak hun chhung belhkhawm ringawt pawh hi kum 1600 chuang zet a ni. Le, chu lehkhabu chu eng tiangin nge a lo awm? Bu 66 inbelhkhawm, Thuthlung Hluia bu 39, Thuthlung Thara 27 te engtin nge a lo awm le? Le, canon tih a ni a, hei kan hmu nga, in la hmu vekin kan ring a, the canon tiin kan rawn dah a. Canon tih chu Greek ṭawng KANON tih te, tin Hebrai ṭawng KANEH, kaneh tih te aṭanga lak a ni a. Sap ṭawnga a thu awmzia chu read tihna a ni a. Chu chu Mizo ṭawng chuan rairuang, luang, phairuang ti tein a dah theih awm e. Tichuan, phairuang, rairuang, luang tih hi hnim chi khat a ni a. Eng nge ni, khulai Bible khawvel kan tih Palestina dung leh vang te, Mediterranean khawvelah khuan, khatih hun lai ancient world-ah khan thil tehfung atan an hmang ber ṭhin a ni an ti. Keini chuan kan zuk hmu pha ve lo va, amaherawhchu an hmang an tih chuan an hmang a ni mai a. Thil sei zawng tehna, measuring rod atan an hman tlanglawn ber a ni ni. Entir nan, ti hian han sawi ta ila, parda kan lo zar dawn ta, parda sei zawng teh nan te, tin tui thuk zawng teh nan te, tin room, engtin nge kan tih ang, room zau zawng, room area tehna atan te, tin puan ṭhuitute pawhin an hmang ṭangkai hle ṭhin ni awmin an sawi a ni. Chung aṭang te chuan canon tih hi a rawn chhuak a. Tuna a Greek ṭawng te pawh hi lakna bul a la awm leh zel a ni, thu bul a la awm leh zel a, mahse, chung chu kan chhui hman vek si lo ang a, tin, thiam pawh ka thiam bawk hek lo va. Ka hriat thiam ve chin ka rawn sawi chhuak mai a ni. Tichuan, canon tih awmzia chu measuring rod, thil tehna, thil sei zawng tehna atan hman a ni tih khan lo hrethiam tlang mai la a ṭha awm e. Tichuan, Pathian lehkhabu chungchanga hman a nih chuan Pathian lehkhabu a pawm chin sawi nan hman a ni ni tih kha lo chhinchhiah leh ta ila. Pathian lehkhabu a pawm chin leh pawm loh chin hi hmasanga Kristian te khan an lo nei a, an pawm chin list ho kha canon tih chu a ni. Pathian lehkhabu an pawm chin ho kha list of canons tih a ni a. A pawmtute nun tehna standard atan tling leh ṭha te sawina atan hman a ni bawk a ni. Hei hi nakinah tuna kan bung tawp lampangah hin kan sawi fiah leh ang. Tichuan, chu canon chuan criteria an nei a, Bible atana pawm atan, Bible a pawm atana criteria an nei leh a ni, tehfung an nei leh a ni. Entir nana pakhatna, Bible a pawm turin a hlui tawk em? Is it ancient? Tin, a pahnihna, a bengvar thlak em? Is it informative? Tin, a ṭangkai tawk em? Is it helpful? Tin, ngaihhlut a hlawh em? Tih kha an tehfung tlanglawn ber te zinga mi a ni a. Ngaihlu kan tih chuan appreciate emaw valued tih emaw kan ti thei ang chu, sap ṭawng ka rawn dah tel kher ta lo va. Chung zawng zawng aia sanga, aia chungah chuan hei hi tehfung atan hman leh a ni. Pathian thuneihna khang thil ziakah khan, kha thil ziakah khan a lang em? A ziaktute a pawlin, Pathian Thlarauin tihna a ni. Pathian Thlarauin a pawlin a hmangtuten an chhiarin an zawm em tih te, a nung em tih te hi Pathian lehkhabua rinlut tura an tehfung tlanglawn ber chu a ni, an lo ti a ni. Tichuan, Thuthlung Hlui le Thuthlung Thar hi canon hniin a awm a. OT ka tih hi Old Testament tihna a ni a. Hemi hnuah chun OT tih zelin kan lam tawh ang. OT canon-ah chuan hetiang hian eng nge ni historical background kan sawi thei ang. AD 91-ah Council of Jamnia-ah pawm a ni. Tuna Thuthlung Hlui bu te hi Council of Jamnia-ah pawm a ni tiin kan Handbook of Doctrine-in min hrilh a. Tin, Zoṭawng Bible Dictionary-ah pawh hetiang chiah hian a inziak bawk a ni. Jamnia chu khawi lai hmunah nge awm a tih chu, nangni zirlai rilru chak zawk in ni vangin lo in en ta ula, hei hi khawpui ram tawh nge ni a, la awm nge ni tih kha, in hriatfiah zawk te pawh kan ring e. AD 91-ah Old Testament canon hi Christian hmasa ten an pawm a ni tih kha lo chhinchhiah ila. Nakinah kan sawi chhunzawm leh tho vang. Tichuan OT kan tih taka hi Hebrai Bible-a bu 39 te an ni a. Chung Hebrai Bible-a bu 39 te chuan dan, law, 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 zawlnei lehkhabu, the prophets, leh ziak bu dangte, writings ho te a huam a. Kan hmu a, kan hriat ru. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, han sawi ta ila, han ngaithla ta ila, zaninah hian a fuin kan hria a. Kha u in sawi rual lawk ang u hmiang, han in unmute theuh ila, OT lehkhabu te kha khawngaihin in sawi rual teng u hmiang. Khai le. Khat, hnih, thum. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Roreltute, Ruthi, Samuela pakhatna, Samuela pahnihna, Lalte pakhatna, Lalte pahnihna, Chronicles pakhatna, Chronicles pahnihna, Ezra, Nehemia, Estheri, Joba, Sam, Thufingte, Thuhriltu, Hlathlangkhawmte, Isaia, Jeremia, Ṭahhla, Ezekiela, Daniela, Hosea, Joela, Amosa, Obadia, Jona, Mika, Nahuma, Habakuka, Zephania, Hagaia, Zakaria, Malakia. Aw, khang ho kha Old Testament a kan hmuh te an ni a, Hebrai lehkhabu kan tih kha a ni a, Jewish Bible, Thuthlung Hlui lama an ni hi an la in concentrate a ni. Le a ṭhen chu, a pakhatna aṭanga pangana hi Torah an tih kha a ni a, a huam zau deuh zawnga sawi pawhin Torah tih chu a bung pumpui, sorry, Thuthlung Hlui bu pumpui hi sawi nan te pawh a hman theih tho a ni tiin, ziaktute chuan an ziak a. Tin, Joshua lehkhabu, Roreltute, Ruthite, Samuela pakhatna, pahnihna, Lalte, tin Chronicles thleng hi Israel te chanchin ziakna a ni a. Tin, Ezra te, Nehemia te pawh hi Israel te chanchin bawk a ni. Tin, Estheri te pawh, tin, Joba, Sam, Thufingte, Thuhriltu, Hlathlangkhawm tih te hi, writings kan tih te zingah khan, rin luh theih a ni ang a. Tin, Jeremia pawh zawlnei lehkhabua a lo inṭanna a ni a. Tin, Ezekiela te, Daniela te, Hosea te, Joela te, a vai mai hin a tawp thlengin, Malakia thlengin zawlnei lehkhabu a ni a. Tin, zawlnei lehkhabu te pawh hi, engtin nge kan tih ang, eng nge ni, prophet lian leh prophet te, zawlnei lian leh zawlnei te tia ṭhen hran a la ni leh zel a. Khang kha nangni pawn in hriat sa vek a nih kan ring e. Awle, tichuan heng a huam chin te hi, AD 91-a khan pawm a ni deuh hmak a nih chu. Chuan Apocrypha tih hi a awm leh a, hei hi ziaktu hriat chian loh, tehfunga tling lo, nichina tehfung kan tih, canon tia tling lo ho kha bu 14 lai hi hnawlin a awm a, kan Bible-a tling ve pha ta lo te. Bible leh lehlin ṭhenkhatah te chuan heng te pawh hi dah luh tel tho an ni tih kha kan lo chhinchhiah leh thei awm e. Entirnan Roman Catholic Bible-ah te chuan tuna Apocrypha te hi ziah lan a ni ni awm e. Keimah tak hi chuan ka la hmu lo va, helaia kan co-treasurer Pu Thianghlima hian Apocrypha te pawh hi an ziak lang a ti a, nakinah kan la chhiar sak dawn nia. Nangni pawhin in lo hriain ka ring e. Le, chung thil te chu Protestant kohhran te chuan Apocrypha bik te hi kan hnawl bur lo va, mahse inzir zau nan a tawk tiin chutiang chuan kan pawm a ni. Hriatna tizautu atan keini kohhran pawhin Apocrypha hi sira hnawr bul loin kan hriatna tizautu atan chuan hman ve min phalsak a ni awm e. Awle, a dawt leh kal ang aw. New Testament canon-ah kan lut leng a. Anti-canon hmasa ber ni a ngaih chu Muratorian canon a ni a. AD 1700 aṭanga 1900 bawr vela Greek original, Greek ṭawnga ziak, Latin ṭawnga lehlin niin Chanchin Ṭha bu panga te, Mathai, Marka, Luka, Johana, Chanchin Ṭha bu nga a ti a, chu aia tam Chanchin Ṭha hi a lo awm nge ni dawn ni. Tirhkohte bu leh lehkhathawn 17 a awm tiin dah a ni a. Tichuan, hetah hian kan thil hriat theih chu Tirhkohte bu a awm bakah lehkhathawn 17 a awm tih kha a ni a. Tin, chu chu tlemin sawiselna deuh te pawh a awm a ni mahna, Council of Cyril an tih a awm leh, chutah chuan Thupuan tel lovin tuna bu 26 te hi pawm an ni leh a. Sorry, Canon of Cyril tih a ni. Chu chu Council of Laodicea tia Bible kan hmuh kha a ni a. Council of Laodicea ah chuan tuna Canon of Cyril tih hi bu 26 te hi pawm an lo ni a ni. Tin, tuna kan hman lai mek hi New Testament bu 27 a rawn lar ṭanna chu leh pawm tak tak a nihna chu engtin nge kan tih ang, Festal Letter of Athanasius an ti a, Jerusalem Bishop Athanasius-an a bial chhunga mite heng thurin te hi pawm tur a ni e tia an circulate te zingah khan tuna NT bu a kan hman tak 27 te hi a circulate a. Tichuan chumi dawt leh ah chuan Roman Synod thuthlukna in AD 393-ah hei hi pawm thar leh a ni a. Tin, Council of Hippo, AD 393-na a mi ten he kan New Testament canon hi an lo pawm leh a. Tin, chumi dawh chuan Third Council of Carthage an ti a, AD 397 a neih a mi te chuan an pawm leh a ni. Tichuan, hemi hnu hian pawm tur chin canon, New Testament canon an tih ah hian inhnial buaina vak a awm ta lo nia ngaiin a ding chang ta niin tuna bu 26 te hi ngaih a ni ta a. Tichuan, NT canon 27 te chuan Chanchin Ṭha bu pali te. A huam a. Tin, Tirkote Thilthih bu te, lehkhathawn te le lehkhabu a zawnga lehkhabu chhiar hlawh, apocalyptic reading kan ti dawn nge ni, Thuphuan bu te pawh hi an rawn huam ta a ni. Tichuan, heti hian Antique Canon chu kan sawi fiah thei ang. Lal Isua a rawn lan a chin, a thih a, a thawh leh hnu, Apostol te rawngbawlna an lehkhathawn leh Johanan Patmos thliarkara Lal Isua Krista hnena a thudawn te kha ziah lan a lo ni ta a ni. Tuna kan hman lai mekah hian ziah lan a lo ni ta a ni. Tichuan, thubela hei kan ziak lang ve mai mai a, New Testament Canon tih fel chhung hian kum 300 chuang zet hun a liam hman a ni. New Testament Canon tih fel chhung hian kum 300 chuang zet a awh a ni tih kha lo chhinchhiah tel ta ila ṭha awm e. Awle, a tawp lampang kan hnaih dawn ta. Kristian te chuan ziak bu hrang hrang te hi Bible, Pathian lehkhabu tia kovin nunna bu-ah kan pawm a. Pathian khawngaih chhandamna tih chu Bible thupuia pawm thlapin Pathianin a mite a kaihhruai phung leh Isua Krista a chhandamna lo famkim ta thu chu Bible-in min kawhhmuh a tum ber a nih kan ring, tiin kan rawn ziak chhuak a. Helai thu hi a pawimawh ka ti khawp mai a. Zirlai hmasa lamah khan kan ngaithla tawh a. Historian te chuan historical book, historical subject pakhata an lo ngai ve pawh ni mai thei a. Tin, thil hlui lai chhuaktute chuan an thil hlui lai chhuah te nem nghehna atan te pawh an lo hmang pawh ni mai thei a. Amaherawhchu keini chuan nunna bu-ah kan hmang a ni tih laia kha lo chhinchhiah tlang leh ta ila. Tichuan, helai kan hmuh Old Testament leh New Testament thuthlung pahnih te chuan thutak pakhat Lal Isua Krista ṭulzia leh pawimawhzia rawn lai langin, ziak an nih dan aṭang leh an thuken aṭang te chuan Pathian aṭanga chhuak ngei an ni tih an innem nghet a. Bible hi mihringte thawh chhuah hlawhtlinna ni lovin Pathian thil thlawn pek a ni. Chungnung bera inpuanna leh a hnathawh sawhkhawk mihringte lo lang chu Lalpa mi ruat nichina kan sawi tak te khan thu awih taka mawhphurhna hlen zovin lei mihring ṭawngtea ziakin an lo dah ṭha ta a ni. Le, ka ti zawng kha zanin atana kan zirlai a ni a, Pathian lehkhabu tih kha kan han bel chiang a ni a. Sawihona kan nei dawn anga, tute mai pawh kha lo inhawng ta ila ṭha awm e. Le, sawiho tur kan sawiho anga, chumi bakah next round-a sawifiah ngai nia kan hriat te pawh kan sawiho leh tura ngai ta ila a ṭha awm e. Sawiho tur pakhatna ka rawn chhawp chhuah hian Pathian lehkhabu, Holy Bible hi eng ang takin nge kan hlut le? Le, bracket chhungah kan nuna Bible hlutna i sawiho vang u le. Le, hming hmerin kan inko lo vang a, tunge rawn pen chhuak ang che u? Le, in zain ka sawm a che u. Ber anga sawi tur chu tam. Tin nge niang. Kan hlut dan hi a inang lo hlawm khawp mai a. Keima ka phei chuanin ka hlut zu lem aw te ka ti a, nikum aṭang thei patawpa han chhiar, han inzir te hi ka tum nasa khawp mai a, a bik takin tun kumah phei chuanin mahni thei bak baka hun han hman te pawh kan duh a, chutiang khawp chuanin Bible hi ka ngaihlu a, ka hun kal tawh te ka ngaihtuah a, ka chhiar tam loh zia te ka inhria, chuvang chuanin ai nasa zual zawk a han chhiar a, han hriat tam te pawh hi ka duh em em mai a, chutiang tur pawh chuanin hma ka la ve mek bawk a. Ite chu hmasain kan sawi duh ni ta sela. A ziah chanchin te leh kha hriatpuia rawn sawi bakah khan tlem azawng te pawh kha i mahnia lo hriat ve ṭhenkhat a awm a. Chungah chuanin an ziah ṭanna hmanrua chi hrang hrang ang chi aṭang te leh an han lak khawm dan ringawt aṭang te, a ziah hun chhung aṭang hrim hrim te pawh khanin lehkhabu hlu tak a ni tih chu a chiang hle mai a ni tih kha kan sawi ve hram duh a. Hei, ṭhenkhat chuanin ka sawi thiam lo ang reng khawp mai, ka ngaihlu ang reng khawp tho si rual hianin rawngbawlna chu hrang hrang an kal a, chung zingah chuanin Bible han hlamchhiah deuh hlek a, a behbawm thu han kalpui vak te pawh khan awm ṭhin a, kei chuanin kha kha ka duh ber lem lo a. Savun lehkha, Pathian thuah hianin kan inchiah tam hi ngai hle kan hria. Chutah chuan ṭhian ho zingah Bible lo chhiar keuh keuh leh lo zir peih te kan awm chuan chungah chuan an nun aṭang te hian ka zir ṭhin a. Khang ho zing aṭang khanin Pathian thu a lo kal tak tak te, Pathian thu anmahni tawka lo zir chi ang teng te nun khanin kan phak lohna hi a awm ṭhin niin ka hria. Chu chu an nunah khanin quality of life hi ka hmu ṭhin a. Chu chu ka duh ve em em ṭhin avangin leh keimahnina hetia kan nun fel ve tawp na aia Pathian thu kan va hriat a, enge mahni tawka Pathian thu lam pawh va hriat ve na ang chi nun nei kha hlu ka ti hle mai. Chutiang tur pawh chuanin ka inzir chho ve mek ni ten ka inhria a. Chuvang chuan Pathian thu hian ka nun hi min khawih ve ṭhin a. Ka ngaihlu hle a ni tih kha thiam lo deuhin kam keu nang lekin kan sawi ve a nih chu. Le midang han sawi leh duh kan awm em? Aw, ka lo sawi ve lawk. Aw. Ka ṭawng in hre thei em le? Kan hre thei e. Aw, kei pawh ka lo sawi buai deuh mai thei a, in hriat, mi lo ngaihthlak dan lo thiam a hmasain ka rawn dil a. Bible hi eng takin nge kan ngaihhlut le te, keimah bikah chuan Bible hi ka ngaihlu em em a, lehkha kan chhiar te, kan zir te pawh hian a chung berah ka dah ṭhin a, ka lehkha chhiar tur hi chu Bible hnuaiah ka dah ṭhin a, Bible hi chung berah ka dah ṭhin a, ka ngaihlu em em a. Chuan kan nuna Bible hlutna chuan a bik takin Bible hi ka tan hian a hlu em em a, thlamuanna min petu a nia, kan nuna harsatna te kan tawh chang te pawh a ni ang, chung hunah chuan Bible thu kan chhiar hmang te hianin thlamuanna min pe ṭhin a, keimah hianin lungawina tam tak te ka nei pha Bible ka chhiar aṭang te hian. Bible hi a bik takin ka nunah hian a hlu em em a, kawng dik leh kawng ṭha leh ka nun khalh ngiltu a ni a. Chuan Bible hi awm lo ta se te chuan, Bible hi awm lo ta se chuan ka nun a buai ngawt ang tih kha ka rawn sawi ve zawk a ni e, ka lawm e. Lawmawm e. Sawi chhunzawm zel ang le. Kan sawi ve lawk ang aw. Aw. Aw, kan inrawt tlang nghal ding e. Tawite sawi ve lawk ka duh deuh a. Kan hre thei zel ang chu tiraw. Aw, kan hre thei e. Pakhatna zawkah hianin kan nuna Bible hlutna a tih hianin keima tawn aṭangin pakhat han share ve kan duh chu. I thu thlenna hmun apiangah thil tih theihna lo awm ṭhin tih kha ka chang chawi ve deuh ṭhin a. Office ka dawr dawn te leh dinhmun khirh khan deuh hret a ka awm hianin Bible hi ka keng ṭhin a. Bible ken a rem lohna chuanin Pathian thu hi note-ah te hian ka ziak chhuak a, chu chu ka keng ṭhin a. Chu chuanin thil tih theihna kha an lo nei hle hian ka hre ṭhin a. Beisei a awm tawh lohna hmunah pawh hianin hlawhtlinna te min chantir ṭhin a ni tih kha keima nun aṭangin Bible hlutna kha kan sawi ve lawk ni sela tawi tein, tin ka ngai pawimawh em em a. Ka awmna hmun apiangah hian ka dah deuh ṭhin a, tin ka hma rawn sawi ang khanin lehkhabu in a delh pawh hi ka phal ṭhin a, bungraw dangin a lo delh emaw pawh ka phal ṭhin a ni. Ka zinna ah pawh a hmun him lai ber leh lai ber ang chi te emaw thil dangin a delh lo tu dah ka. Tin pahnihna chuanin Bible hi awm lo ta se chuanin kan rinna hi nasa takin a ti buai ang a, a ti famkim lo awm ang e aw te kan ti a ni chu, tawi tein. A ṭha e. Han chhunzawm zel teh u. Sawi ve lawk nga, pahnihna zawk hi Bible hi awm lo ta sela tih te hi. Bible hi awm lo ta sela chuan beidawngin kan chau anga ka tan chuan chu mai ni lovin khawvelah pawh hian ka awm tawh lo mai thei a ni tih hi, tih te hi ka share duh a, ka nuna chuan a hlu em em a, ka nun kawng hruaitu a ni tih te hi ka rawn sawi ve. A va ropui em. Ale. RD kha. Ka ṭawng hre em? Aw, kan hre thei e. Aw. Kan hre ve lawk ngai, tlem te. Pathian lehkhabu, Holy Bible hi eng ang takin nge kan hlut le, hi a rawn ziak a. Bible hi a ang lo anga mihring hlutna. Mahsela, Bible-ah hian thiltihtheihna a awm a. Bible-ah hian rinna a awm a. Pathian hmangaihna a awm bawk a. He Bible aṭang hian eng nge, zir tam tak a awm a. Thuthlung Hlui leh Old Testament leh New Testament-ah hian zir tur hi tam em em ka hria a. Tunlaiah hian hei, eng nge, tiang takin kan zir kan chhiar ve a. Chu chu Pathian chibai bukna te keimahin a rawn lang nasa em em ka hria, lang zing maw. He Bible ka chhiar loh pawhin Pathian ka worship a, tiang te kha hmang ṭhin a. Tichuanin Bible hi awm lo ta se tih kha kan lo, dak a rawn sawi duh chu, kan rinna pawh an rawn sawi tawh tak ang khan, kan rinna min lo vaw chhe thei a, he Bible hi, he thu aṭang hian, he thunung aṭang hian, keimahni min lo ti chhe thei tih ka rawn sawi duh a ni e, ka lawm e. Bible hi a hlu em em mai a, Pathianin a ringtute min pek a ni a, ama thutiam te, ama ina min tiam te, ringtute kan nihna te leh ringtute fa min vuahna inziahna te a ni a. A hlu em em a ni, china an lo sawi tawh ang khan, kha ka zir a, ka chhiar te pawh hianin lehkhabu dang chungah te hian ka dah, phone chungah pawh hian dah ka phal ngai lo ni chu. Chutiang chuan Bible hi ka ngaihlu em em mai a. Eng nge thlamuanna min pek a ka tia. Englo ka kalna hmun apianga ken theihna hi chuan ka keng zel a, school-ah te pawh hian Bible te chi ang te hi ka keng ṭhin a. Ka ken tak, ka bula ka nih leh chuan ka lo chhiar hnem a. Eng nge Bible hian, eng nge harsatna ka tawh chang ten min lo hnem a. Eng nge ringtute maw, eng nge min lo tih duh chang, eng nge min a dawt min lo puh chang ang chi te pawhin, kan ina chungah hian khatiang kan tawh changa Pathianin min lo thlamuanna, kan lo vannei zawk zia, khatiang kan tawh vanga lawm kan nih zawk zia te kha min hrilh a ti kha, eng nge kan chhungrilah hian hlimna min lo pe leh ṭhin a, kha ka lo hlu em em a ni tih kha ka lo share ve lawk a ni. A lawmawm e. Aw, ni hre thei em aw, kan lo sawi ve ang a. OP a ni em aw? Aw, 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 ni e, aw. A ṭha e. Ka ni e, an sawi ṭha hlawm khawp mai a. Insit te pawh an na, mahni nun te han inchhut let hi chuan hun liam tawh te ti ang. Naupang te ti lo chuan kan dai chin hi lo sau ve ang veng ṭhin a. Ṭhian kawm te pawh ni, sawi hotu pakhatna khan han lut ila. Pathian lehkhabu Holy Bible hi eng ang tak nge kan hlut le ti a kha hi ni e, keima mimal nun chu kan sawi thei phak a ni lo a. Keima mimal nunah chuan ti ila, hei, mite angin han chumi aṭanga piantharna fumfe ti mai ang, hetiang ang kha ka nei hran lo ta, ti han, piangthar an bia aw khatiang ang tawp khan mai ta, kawng piangthar ang chi kha kan ni lo. Hian, Holy Bible te hi han tlak chham, ai tho ti mai, hian ka ngaithla, ti a. Kum aṭang hin a ni mai. A rei lo ni a, khami pastime-a khan kan ngaina lo tihna ni hran lo ta se, ngaina chu kan ngaina, kan chhiar ve fo ta ni, mahse, hriat thiam tum te, luhchilh tak tak tur khan kan bei tak tak chuang lo a. Ka ṭawng hi a hriat ṭhat theih zel em aw? A hriat ṭhat theih zel e. Ka tiang khan i tum a hming mei mei a, a hminga thil ti hi awl em em a, i ve entirna rawngbawltu a pawh, a hminga rawngbawl leh thlarau khami an tum a tak i thlarau bo zawn tum tak tak rawngbawl te nuam lai an ṭhat ka i hna nga leh i te hna vang ta tum lai khawp chuan nei na rilru pua thawk an awm lai ṭhenkhat chuan i rawngbawlna mission rilru pua thawk an awm a ni chu chu, kha ni a ni ang che khan Bible pawh hi nge a ngai ve ve a ngaihna hi hei Christian ni chuan chhiar ve tur ka ti ang rilru ang deuh kha luhchilh tak tak, luhchilh tumna tak tak ang chi kha ka ti ang em em kha, hma te kha chuan kan nei em em ngai hran chuang lo a, ti khan i a chhiar kan chhiar ve a, ka ti ang kha kan kal ve dam mai mai kha ni ta, chutah pawh keimah kher ka ti lo ta, zanina lo tel zawng zawng te ah pawh hian a ni mai thei a, kan hriat sen sak lo a, Bible-ah hian, Holy Bible kan han ti ngawtah hian, a Holy-ah khan OT leh khami Thuthlung Thar angah khan, Old leh New-ah khan, NT angah khan, khatah khan New Testament-ah zawk hi kan ngaina zawk ang a em aw hi ka ti ṭhin a, i hei hi kan ngei a, ṭhalai te ah pawh hian a nasa in ka hria keimah piah lamah. Nangmahni hian engtin nge thawh chu ka hre ve chuang lo nain, i Bible a nihna ang khan a pahnih ni khan OT leh NT kha ngai hlu khawp mai ta ila. A hma te chuan chhiar chhuah te kan han tum ṭhin a, mahse, kan han chhiar ṭan a Genesis aṭangin, chumi chuan, chumi chu a ti, Mathai kan han lut a, chumi chuan, chumi chu hre ti khan a ni chho leh zel ta a ni. Chuan Juda te chu an hnam chiang zelin chi, chuti zat nuai khat te ka ti ang neuh neuh khan number kha lo tam chho leh em em ta. Khami khan OT bikah khan tui lohna rau kha, ti men kha tiang kha kan nei pha ta. Khami khan OT kha kan chhiar peih lohna khan min hruai lut ṭhin ta. Keimah bikah sawi ta ila nangmahni chu kan hriat thiampui, ka sawi thei ni lo avang khan keimah bik chuan ka ti a nih avang khan peih lohna, i tui lohna angah khan ka nei tlat ṭhin ta a ni. Chuan Thuthlung Thar te kha chhiar nuam kha ka ti mah zawk ta, Old Testament ai chuan i tui kha a har em em ta a ni OT hi. Mahse, han bih chian tak taka, enge, hmanni-ah pawh kan DC, Major Mahuma, Pa Mahum hian a sawi a, in tan chuan New Testament ai chuan Old Testament-ah hian zir tur hi a tam lutuk a, tam mah zawk hi mi tia, i chu chu a, khami New Testament kha tihna chuang lo se, Old Testament-ah khan zir tur lo tam zia kha, i khan bei chho tak tak a, ka hre ta khan a pahnih kan ai khawm khan i Bible a ni ang hian kan lo na hian ngaihhlut bik leh ngaihhlut lo bik OT, NT hian kan keimah a nge lo thil hrang lovin i khami a pahnih a thil hrang lo khan a pahnih khan lo kawp thiam zawk ila i a van ropui sawt i rilru kha keima nunah chuan a lo lang a, chuan ka nunah Bible na a hma khan a nasa leh sawt a, i a ni khatah hian i ka hun a zirtir in kum 20 hi Hello. Ama lampanga network problem a awm a ni ang e. Tikhan kan sawi hona hun chu duh tawk hrih phawt ta ila a ṭhain kan hria a. Tichuan a tawp kharna lampang lut dawn hnai ta ila a ṭha nge. Kan screen share hi a la lang zel tura kan ngai a. Nichina a tawp kharna kan hmang ang kan tih lai taka kha zaninah hian a tawpna ber atana han sawi leh kan duh a. Helai chungchang thu hi a tawp kharna atan kan sawi ang e. Kha Pathian thu kha a pawmtuten kan nun tehna standard atana kan hman tur a lo ni ta a. Hmasanga Bible khawr pumtuten Pathian lehkhabua pawm chin leh pawm loh chin tehfung an lo nei ang khan, he kan Bible hi a pawmtute hian nun tehnan kan hmang a ni. Chu thu hmang chuan Lalpan kan chungah ro min la rel sak dawn a. Pathian thua kan hmuh ang khan, Pathian thu hi a nunga thil a ti thei a. Khandaih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a, samurai lehlam lehlam hriam tawn ai pawhin a hriam a. Nunna leh thlarau, hemi awmzia chu nunna leh thlarau, hemi kan soul leh kan spirit hi a ṭhen hrang thei a. Ruh tuah leh thling, ruh tuah chhungah thling a la awm leh a, chumi pawh chu a la phel hrang thei a ni. Tin, he kan Bible hmang hian Lalpan ro min la rel sak dawn a ni. Kan tlin leh kan tlin lohna. Tin, thinlunga kan ngaihtuah zawng zawng te hi kan Bible thu nen hian a inmil em tih hi Bible hian min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan zaninah hian helai te hi kan tarlang leh zuai zuai duh a. Keini hian nun kaihruaitu-ah, nunna bu-ah kan pawm em? Tin, kan nunna laimu berah Bible hi kan dah em tih hi kan inenna tur lo ni ta sela tiin a tawp kharna kan siam a ni e. Tichuan, zaninah Pathian lehkhabu kan han zo ta a, Thuthlung Hlui leh Thuthlung Thar hi tih kha, tikhan kan zo ta a ni a, Pathian lehkhabu Thuthlung Hlui leh Thuthlung Thar hi tih laia kha kan zo ta a ni a. Tichuan, zan leh te a kan la remchang leh te nih chuan Pathian thawkkhuma pek a ni tih kan ring a tih lai taka hi, helai chungchanga hi kan zir chhunzawm leh tura ngai ta ila a ṭhain a rinawm e. Tichuan kan hun te kan lo duh tawk dawn mai ang a, ka lawm e, ṭawngṭai ang aw, chuan kan inkhawm te kan duh tawk mai dawn nia. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, hriatna leh thiamna finna zawng zawng neitu chu nang i ni a. Zaninah hian kan tlinna leh felna te avang ni lovin, Lalpa, nangma ram ṭulna avangin, nangma chanchin ṭha ngaihventute nen, Lalpa, zirlai te kan han zir ho leh ta a. Khang i thu kan han puan chhuah tak te leh kan thurin kan han zir hona aṭang te khan, kan thinlung kawng engemaw ti tal a chhun ena a lo awm theihna turin leh, khang kan thusawi tak te kha chil per a lo thlawna liam mai lova, thinlung kil khata Lalpa lung ṭangkai atana a lo inhun ve theihna turin khawngaih takin nangin kan thawhrimna te kha mal min sawmsak ang che. Pathian thu, Pathian thunung engtianga lo awm nge a nih tih te kan han zir ho a ni a. Lalpa, nangin kan za tana tharin mal min sawmsak leh ang che. Tin, Lalpa, zir leh te pawh kan duh a hei, kan naute pawh an phurna te hi a liam ang tih ka hlau a. Kan beih details lutuk chuan harsatna te pawh thleng thei a ni a. Chuvang chuan khawngaih takin a tawk te thiam thei tur pawhin kei ngei pawh min ṭanpui la. Nangin heng nangma tana i serh hran ṭhalaite tan hian heng kan hun hmante hlawkna han chantir thar leh ang che. Zaninah hian i khawngaihna avanga min hruaina zawng zawng avangin lawmthu kan sawi a. COVID-19 leng vel karah nangmah leh i thutak vuan tlattu kan nih chhoh zel theihna turin min hruai min awmpui tur chein Chhandamtu Isua hmingin kan dil a che. Amen.